pagi ini kondisi mesin nih setelah pergantian seal tutup lap nih. Kemarin di sini bocor banyak setiap harinya. Terus selfie tag nih. Nah di sana tuh oli rembes banyak tuh, sampai ke bawah-bawah. Terus seal o-ring noken as yang ada di kiri nih, ini ketutupan nih. Dia ada biasanya di mesin situ tuh bocornya sampai kelihatan, sampai ke sini kan, mesin sini kan. Dia pasti kelihatan rembes-rembesnya. Tapi alhamdulillah sekarang sudah beres, sekarang sudah diganti.